Puilano pungkaham joto chini kok borok media framni joto borong gunang adong okrarongno tai adong juk adong songrongno jotono pungkaham tamongka chini kok borok media framni ongoi ang tini kok tripurani ongoi nai ang tini Rakesh Deborma ang tini bufang phangsa kaikha damuk bufang phangsa bono kaikha tamuk buthai sei mano bono joton khaimono phangsa kaikha narak bo mo haikino borokni thangnani langma tai chini sakolom tongnani tai chini jekunu kaisa lengi tongman jora satung kutungni jora o chung o bufang torkhangke bufang tola chung buthagui mano bufang tola lenai mano narak bo je kaina musungnai joto tai Tripura hasen joto lukurongno lama gwnangui no bwsli khiklai eba bwsli kaiui eba chara bufang chara abo haikino kaiui narabo jono phangsa kaidi sakolom ungnai sakolom bagino chengma kaiu hambai mangkhana ang bufang phangsa kaireka jotono nahai nahai phungkahamni joto chini koborok media phramni joto adongrokno okra chagara tai kusurokno jotono hambai phungkaham. Save trees, save life, save environment, save earth.